Kapasalamatan da ri Cheryl Lynn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Charis Castillo, Niel Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Freddy and Ferla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Blessy, Mira Canlas, Henry and Lovely Canlas and family, Marina Sison and family, Florentina Francisco, Rose Francisco, Cesar Manluntang and family, Niel Santos and family, Debbie Ann Santos, Jefferson Santos and family, Jennifer Tizon, Grace Lee Rufino, Tanueco and Enriquez family, Rex and Frida Villanueva, Corinne Isabel Pino, Ron Inigo Pino, Lisa Aquino. Birthday prayer nang Mian Kadag, Jennifer Tizon. Para king kapagnasan da ri Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Joanna Santos, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yu Ching Bian, Yolanda Yu, Amelia and Therese, Arnida and Amira, Adelia Sunga, Janet Shainai Sison, Teresa Sison, Maria Dolores Sison and family, Edita Sison, Jesus Manghuyop, Arthur Wilkerson, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Clarice Tolentino and family, Danica Tolentino, Danny Line Tolentino, Michelle Garcia, Mark and Rowena Nanu, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Charity Budog and family, Raymond Arcilla, Edith and Yuto Yoshida, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Vicky Aguilar and family, Abel Tanueco, May Sonido and family, Myla Malonzo and family, Alice Eugenio, Corazon Cuellar and family, Bona Mercado. Para king malaguang kapaldanan nang Joanna Malbug, Freddy Facho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Vernice Canta, William Aguilar, Jamie Ann Puno, Gloria Derit Capuno, Florentina Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Evelyn Peña Gan, Gian, Vernice Canta, Marieta Baltasar. Pangadi tala ring kaladua da Raymond Ernio Gan, William Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmienta OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicidad Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Eileen Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Diosdado Can Chan, Jose Can Chan, Maria Chan, Alfonso Nito Abaara, Rufino Santos, Africa Malyari, Romeo Gilas, Richie Gilas, Flor Gilas, Annalyn Chaneco, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Diosdado, Clara, Edmond and Rebecca Tanhueco, Chanel Cassidy, Fernandez, Efren Enriquez, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bong Dungca, Sinaida Hiosa, Sigfredo Pascual, Romel Nava, Aurelia Bantug, Roger Capati, Paul Dungca, Elena Apostol. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Jonathan Bartolome. Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon. Sabik sariwain, pagliligtas niya sa atin. Bayan ating alalahanin, panahong tayo'y alipin. Nang ngalan niya'y ating sambitin, paanong di tayo ringapin, ringapin? Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon. Sabik sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sabik sariwain, pagliligtas niya sa atin. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngeni miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkaluban mu keng bie alang angga kapamilatan nang Kristong kekang Anak, a mibangun king kamatayan at ngeni makalukluk dane mung wanan. Potang datang neng pasibayu king ligaya, piblasan no ngan sana king bie alang kapupusan ding sablang mibayit nang pasibayu king binyag. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang i Pablo atyu Corinto, misan a bengi, menakit yang pamipatilip nung nu na sinabi ning Ginu keya, "E ka tatakut. Bagkus isundu mu ing kekang pamagsalita at e ka miminalub, uling kayabe mu ku. E na ka anu balang ning ninuman, uling keraklan karing tau king siudad a iti kanaku la." Inya i Pablo menatili ya Corinto, kilub ning pabanua't kapitna, tuturu na karing tau ing amanu ning Dios. Kanitang i Galion mitulduan yang maging gobernador Romano ning Acaya, ding Judio misasanmetung la, dekap de i Pablo at delum king husgadu. Ing taung iti, ngarang sinabi, amuyutan no ring tau ban samba king Dios king paralan a makasalangsang king yuyutus ning batas. Inyang magmula neng makibat i Pablo, i Galion ngana migsalita karing Judio, "Nung iti sa pisasabian, makatungkul ya king metung a kamalian o metung a krimen a merapat, matulid a tutu ing pakiramdaman da kayu ikong Judio. Dapot anti na ning iting piyamanuan tungkul ya karing amanu at karing lagyu at king sarili yung batas, ikayu mismu ing sukat lutas kaniti. E ku malyaring munye kayatulan tungkul karing bage." Tinabi nong lumual king husgadu. Pisaup-saup de i Sostenes, ing pamuntuk ning sinagoga, at penumbuk de king arapan ning husgadu. Dapot iti e na bitasang pinsingan Galion. I Pablo menatili ya pang kayabe ring kapatad karin Corinto. Kaybat likuan na la at miglayag yang papunta Siria, kayabe no ri Priscila at i Aquila. Dapot bayu tinulak ing sasaken da, menata ya karin Cencrea at pepasatsat ne ing buak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ikong sablang tau, makpak kayu. King mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Dios a kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Pepailalam no ring tau kekatamu, at pesakup no ring bansa kekatamu. Ya ing memili king labuad a kekatang tuknangan, a bandi nang Jacob, a bina nang kaluguran. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak, at tiup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitan yeng kapurian ing Ari. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Parangalan taya ing mayap a balita. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu mibangun neng ibat king kutkutan. Aleluya, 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 aleluya. manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Ing katutuan, sasabian ku kekayu, tumangis kayu at lungkut, dapot ing yatu tumula ya. Lungkut kayu dapot ing kekong lungkut miyalilan tula. Neng miraramdam ya ing metung a babai, malungkut ya, uling dinatang na ing oras ning pamagkasakit na. Dapot potang abait na ne ing anak na, e na na aganaka ing kasakitan a delanan na. Tumula ya uling abait na ne king yatu ing metung a anak. Makanyan mu naman kekayu. Malungkut ko ngeni dapot pakikitan da kayung pasibayu at ding pusu yu mikatmuan lang tula. E na adayu ning ninuman ing tulang yan. Nung king aldo ita, ala na kong aduan nanu pa man kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Kwento. Minsan po may isang bata na medyo pasaway, no? Kasi kulang-kulang ya. Atin ya pong mental disability. Eh, nakalabas ng bahay. Tapos umakyat dun sa puno. Nakita ng mga magulang, sabi, "Uy, bumaba ka dyan! Baka mahulog ka!" Sabi. Tapos sabi, "Ayoko! Be, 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 be!" Sabi na. Tapos, nagpatulong sa barangay. So, yung kapitan sabi na, "Bumaba ka dyan! Baka mahulog ka, baka maaksidente ka." Tapos, "Ayoko! Be, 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 be." Tapos napadaan si Father. Eh, sinabi na, "Father, yung anak ko po, umakyat po sa puno, baka mahulog siya." Tapos sabi ng pare, "Psst!" Tapos sabi ng bata, "Ayoko." Tapos si Father sabi niya, tapos nagmadaling bumaba yung bata. Tapos sabi nung magulang, "Ha, buti na lang, dumating si Father." Sabi ganun. Tapos binless ka, kaya bumaba ka. Eh, alam ko sabi ni Father eh. Ano sabi ni Father? "Pag hindi ka bumaba dyan, papaputol ko yung punong yan." Ang galing, di ba? It is a matter of interpretation. Ganyan din po sa buhay natin, sa buhay pananampalataya. Tanong ko lang po, ano po ang essence ng pananampalataya natin bilang mga Kristiyano? Kasi, ayan, ay, ala pa mu ing crucified Christ. Di ba? Ing simbulu na ning kekatamung pangakatoliko, itang makapaku, Jesus. Itang makapaku ya king krus. So, ing interpretation da ring aliwa, sabi na, "Oh, ayan, magdusa tamu, kalupa na ning Ginu." Tama po ba? Na, ing essence na ning kekatang kasalpantayanan, kasakitan. Kaya pin ngana ing Ginu tamu, sabi, "Pusanan yu ring krus yu aldo-aldo." O, e pu invitation ta, bata magdusa tamu? In a way, yes. Kasi ita naman talaga ing panagat na ning Ginu tamu. Pero, mali nung ing isipan tamu na, ing interpretation tamu, ing kasakitan, ing sentru na ning kasalpantayanan tamu. Kaya pin ding aliwa, literally, intentionally, pasakitan de ing sarili da. Kaya pin pu mamuat kaming krus ning Holy Week e. Kaya pin pu magsalibatbat kami e. Kaya pin pu mag-ayuno kami e. Banta makisan metung king kasakitan nang Kristo. Pero nung isipan tamu na apin na ngan ing kabuuan na ning pangakristiano tamu, Katoliko tamu, mali pu. Tutu, sasabian na pu ning gospel, o, lungkut kayu, magdusa kayu. Pero atin ya pung katuglung. Datang ing panaun, miyalilan tula itang lungkut a ita. Kasi, keng theological perspective, kailangan po maging malinaw sa atin kung ano ang suffering. Nanu ing suffering, ketang context na ning kekatang kasalpantayanan. We are not trying to glorify suffering. Pero, alam po natin, we have to suffer like Jesus. Kasi hindi ko naman po sinasabing hindi totally maganda yung suffering. Hindi ko rin sinasabi na totally maganda yung suffering. Kasi suffering is still suffering. Ngeni pung bisa magdusa kekayu keni. Ngeni pa pung summer, papatdan mi la pu rening electric fan, buri yu? E, kalisangan naman keni. Di ba? Buri yu pu itang maabala kayu, ating abirya? Ali pu. Nung pwede mu pin ilako ita e, gawan tamu. Kasi e pu masanting ing mag-suffer. Andyang ing Ginu tamu, meg-request ya king Dios Ibpa. Ana, Ginu, nung pwede pung ilako yu ing kopa ning kasakitan, gawan yu. Pero nanu sinabi na ning Ginu tamu? Pero nung ini ing kailangan, marapat ing kekayung kaburian. Gawan ku pu ita. Bakit? Kasi atin yang parasan itang danasan nang kasakitan. Ot mikasakit ya ing Ginu tamu? Ot pepaburian na ning Dios Ibpa na mate ya ing kayang anak king krus? For God so loved the world. Okay ya mu pu itang magdusa tamu in the name of love. Kasi king proseso na ning pamaglugud ning kai, manasakit tamu. Lawen yu pu, kening gospel, sabi na, ing babai, potang miyaldo ne, potang manganak ne. Di ba? Itang lulungkut ya, bakit? Balu na dumalan yang kasakitan. Manasakit ya. Pero pota kanung ikit na ne itang anak na, e na na aganaka itang kasakitan na ita. Uling itang kayang kasakitan, miyalilan tula. Makanyan mu naman kekatamu. Suffering is ugly, but it will become beautiful eventually. Potang ikit mu ne itang kabaldugan nung bakit kailangan kang dumalan kasakitan. Aldo-aldo, king bie tamu, daranasan tamu ita. Uling bisa tang lugud, ketang proseso, ning kai kailangan kang magsakripisyu, kailangan kang manasakit, kailangan kang magdusa. Meron pu isang kwento, bumagyo, tapos ang lakas ng agos ng tubig dun sa ilog. E, atin pung anak na menakbag, accidentally, mig-slide ya. So, itang ima, magpanik, sabi, "Ing anak ku, saklalan de." Kabat atin pung lalaki, linundag ya. Talagang sinagip ne itang anak. Kabat binye ne ketang ima. Kabat ining ima, agad-agad meko ne. Kabat ada ring tau, "Ay, Diyos ko, e naman aganakang magpasalamat ning ima." Kabat ngana itang lalaki, "Ay, paburen yu pu. E na ku man pu manaynayan thank you. Ita mu pung asagip ke ing anak, ayos na pu kanaku." Pero kinabukasan pu, bumalik yung nanay. Hinanap itong lalaki na sumaklolo sa anak niya. Kabat nang miyarap na la, sabi na nitang lalaki, "Ay, ot pu megabala ko pang migbalik? Ayos na pu. E na ko pu magpasalamat kanaku." Kabat ngana itang ima, "E na ku man magpasalamat keka e. Ay, ot pu minta ko keni? Ing anak ku na menabu ya, atin yang susulud a kupya. Ita, ita kupya na. Nung kanu medela ita? Potang la selikut me ita." Nung kekayu pu milyari ita, nang gawan yu? E ko pu mabuiset? E yu kaya sinabi, "Mayap ku ne sinagip ing anak na." Di ba? Ning kai pu makanyan, ginawa na kang mayap, ika pang marok. Kaya pin deng aliwa, tatabang la lub, nagagawang kayapan, nasasaup. Pero, eventually, di ba, sabi mu, "Sige, ayos mu. Uling masaya na ku man ketang gewa kung ita." O ita pu ing amanuan ku, in the process of loving, sometimes you have to suffer. Sometimes you will suffer. Atin pu kasing taung alang utang a lub, alang pasalamat. Pero ita pu ing kutang kekayu. Lugud kayu pa murin? Andiyan pang manasakit kayu? Potang isipan yu, "Ay, Diyos ko, ya, mag-suffer ku, mapangali na." Pero nung talagang malugud kang tau, lumwal at lumwal ita. Ikayu pung pengari, natural mu kekayu ita. Uling kaluguran yu ring pamilya yu, deng aliwa, agyu dang mag-suffer, miwale king pamilya, o mag-obra king abroad. Di ba pu kasakit ita? Ma-homesick ka, kabat daragul la ring anak mu, e mu kayabe. Pero bang kanita dinan mu masanting a kinabukasan, you have to go through the process of suffering. O kaya, deta nang simple. Bat ka king obra, minuli ka, nakakapagal. Bisa na kang painawa. Pero menagkat ya ing anak mu, "Mama, play po tayo." O, give up me itang kekang painawa. Banta makialung ka king anak mu. That is love. Ketang process na ning loving, sometimes you have to make sacrifices. Kaya pin, ita pu sana ing a-realize tamu, nanu ing meaning na ning kekatang kasalpantayanan, love. Pero ketang pamagkamit ketang lugud a ita, o papandapat keng lugud a ita, ning kai, kailangan tamu magdusa. Pero e ku migaganaka, ngana pin ing gospel, miyalilan tula yan. Potang atin na kang asopan, potang ikit mu ing kabaldugan ning kekang daraptan, e mu na aganaka itang pegdaan mung kasakitan. Uling ing kekang focus, itang tula na akakit mung meging resulta ning kekang pamagsakripisyu. Ita mu pu sana, e tamu tatabang lub. Potang sasaup tamu karing aliwang tau, lalu na karing kalulu. Kasi ita mu rin magdusa tamu. I-give up ke ing perang ini para kaya? Ing pakibat, sometimes yes. Kasi balu mu na mas kailangan e. Agyu meng isakripisyu ita. Bakit? Uling buri mung pakit na tune kang Kristiyano. Malugud kang tau, kaya agyu mu magdusa para karela. We want to love. We want to love. Enough love. We want to give enough love na to the point na we need to suffer. Sabi na pin Mother Teresa, "Love even if it hurts." Kasi itang love a ita, ning kai panamdaman mu itang suffering. But that suffering will become glorious. That suffering will become meaningful. Bakit? Uling akit mu itang purpose. Sana ita pu ing a-realize tamu, ing essence na ning kekatamung kasalpantayanan, love. But in the process, we need to suffer. Pero e ku migaganaka. Potang ikit yu itang meaning na nita, itang purpose na nita, saya kayu pa mu rin. Amen. Talakad ko pu. Ing Ginu pepakit ya kang San Pablo at ngana, e ka tatakut, uling kayabe mu ku. Aduan ta king Ginu ing gawa na katamung ating kamalayan king dibinu nang presensya at kapamilatan na niti makapakirakit tamu king kayang tula. Nga tamu manalangin, Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, alang sigla ing aldo-aldo ming pamibiebie. Parati mung ulit-ulit ing daraptan mi. Bustan mung manakit keng tula kareti, antimo ing depatan mu kilub ding dakal a banua karin Nazaret. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung mapamakalulu, maimut kami at e akalingwan ing kekeng sarili. Bustan mung akit mi ing tune tula king pamanyuyu mi karing aliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung malugud, ing yatu mitmu ya karing taung danupan, karing taung atyu king kasakitan at mamamate. King keyalan dang palad, bustan mung abalu ra ing dibinung tula king paintungul a pamanyubling mie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung maligaya, magobra kami, balisa, at panandaman ing keyalan katahimikan. Ipagkalub mu sa kekami ing kapanatagan ning dibinu mung grasya. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Sinubling mebie at kapilan man magaring Ginu, pasalan mo ring bie mi. Ipakit me kekami ing dalan painturu king dibinung bie at tula. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing bie pigkalub mu kekami, at akamtan mi la ring pengaku mung kalam a alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parati para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima a e na mate kapilanman, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing keka ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, at di sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie at di sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at di sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Wisdom and strength belong now to you. You laid down your life and died upon the cross. We become a people of hope. Worthy is the Lamb that was slain to receive honor and glory. Worthy are you, to receive the goodness of God, the goodness of God. Worthy are you, O bread of life, salvation and joy belong now to us. By conquering death and rising to new life, we become a people of praise. Worthy is the Lamb that was slain to receive honor and glory. Ingatan mu sana ring linigtas mu kapamilatan nang Kristo. Ikeng mikabus kapamilatan ning kayang pamailasa at kamatayan, parati ke sanang masaya king kayang pangasubling mebie, uling ing Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a abak pu. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban mie tamu, lugud na e mu nanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, kayabe taya pa. Jesus ya ing Paskua na ning bayung balayan na, ing tau minaun ya. Bayung bie ibat kaya, bie ning Dios yang pabie na, bie na.